Ddylwn i. Ddylet ti. Ddylai. Ddylen ni. Ddylech chi. Ddylen nhw. Ddylwn i fynd. Faswn i'n mynd. Ddylwn i fynd. Faswn i'n mynd. Ddylwn i wisgo wig? Na ddylet, dwi'n licio dynion moel. Ddylwn i wisgo wig? Na ddylet, dwi'n licio dynion moel. Ddylet ti eillio? Dylwn, dwi'n gwybod. Ddylet ti eillio? Dylwn, dwi'n gwybod. Mae gen i gur pen. Ddylet ti gymryd aspirin? Mae gen i gur pen. Ddylet ti gymryd aspirin? Beth ddylai hi wneud? Ddylai hi ffonio'r heddlu. Beth ddylai hi wneud? Ddylai hi ffonio'r heddlu. Dwi'n teimlo'n isel. Ddylet ti ddim gwrando ar Leonard Cohen. Dwi'n teimlo'n isel. Ddylet ti ddim gwrando ar Leonard Cohen. Ddylwn i aros? Ddylwn i aros? Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. Lle ddylai'r ci gysgu? Lle ddylai'r ci gysgu? Ddylwn i guddio'r corff? Ddylwn i guddio'r corff? Ddylech chi ddefnyddio'r car arall. Ddylech chi ddefnyddio'r car arall. Ddylen nhw ddim chwerthin. Ddylen nhw ddim chwerthin. Mae gan Siân gur pen. Beth ddylai hi wneud? Ddylai hi roid ei phen mewn bwced. Does gan Max ddim ffrindiau. Beth ddylai fo wneud? Ddylai fo roi'r gorau i fwyta garlleg. Maen nhw'n teimlo'n isel. Beth ddylen nhw wneud? Ddylen nhw fynd ar ben y mynydd. Mae hi'n dlawd iawn. Beth ddylai hi wneud? Ddylai hi ofyn am help gan y banc. Mae o wedi ymladd. Beth ddylai fo wneud? Dyle fo orwedd ar y soffa a trio cysgu. Does gennyn nhw ddim car. Beth ddylen nhw wneud? Ddylen nhw ffonio tacsi. Mae hi'n teimlo'n unig. Beth ddyle hi wneud? Ddyle hi fynd ar Facebook. Maen nhw'n methu cysgu. Beth ddylen nhw wneud? Dylen nhw ddim yfed alcohol cyn mynd i gysgu. Mae e eisiau prynu car arall. Beth ddyle fo wneud? Ddyle fo fynd i Amwythig. Mae 'na fwy o ddewis fanno.